Titiang ngiring kejang aji. Inggih. Nglantun mangkin atur uningayang titiang kalaning Ida Sang Prabu Bali. Mapinunas ring linggih Ida Hyang Triwikrama. Ratu sesuunan. Titiang pacang ja ngiringang napi yang sane kecapin aksara ajiné. Mangda titiang Duaning manut kadi manah titiange kalaning titiang nabdabang jagat. Taler ngentur panjak-panjak titiange sane mengah ri sajeroning sastra ajine, mangdane titiang setata nanggiang. Mangkin. Sampun katur reka. Atur uningayang titiang majeng ring Palungguh Ratu duke saking riin nyantos kamangkin nenten ja rera-rera wiakti titiang nangunang yadnya Ratu. Yadnya sane lintang. Napi malih yen dados baosang kalaning titiang nangunang yadnya? Ten ja naenang tember-tember, ten ja naenang alit titiang nangunang yadnya. Setata agung, setata mautama yadnya titiange. Sane mangkin Hyang Betara. Nane mangkin kalaning sampun rasa titiang prasida setata nangunang yadnya. Tur maning mumpung-mumpung polih titiang nangkil, ledang Palungguh Betara ne mangkin. Nah. Sakadi Ratu tan asuh. Sakémaon ampurayang déwék titiang, duaning banget uyakti pinunas titiangé mangkin, ledang mawus ring titiang. Duaning yén kadi asapunika titiang prasida nangunang yadnya, rasa-rasa tan suéca Palungguh Ratu ring titiang. Napi wénten iwang titiang. Duaning yén manut kadi manah titiang setata midabdabin yadnya manut kadi linging sastra adi. Taler yén baosang kudang prabia telasan titiang. Sujatiné napi iwang titiangé, Ratu? Hyang Triwikrama mangucap. Kadulurin antuk rasa manah dukita wiakti kadi atur Ida Sang Prabu Wali. Raris kacawis antuk Ida Hyang Triwikrama. Apang déwa dados uning. Aduh, oh, Déwa nanak Prabu Bali. Apang jani Déwa gumanti, paritatas, apa ané ngaranang muka kéto? Ada telung palet yadnya. Nah, jani sekenang pesan ya di Déwa, meretiaksa yang baos bapa. Duaning kalaning I Déwa nangunang yadnya, ada telung paletan yadnya ané patut tawang I Déwa. Triguna yadnya Nah, tetiga paletané di sajeroning yadnya ento sing jelén cening. Triguna yadnya. Jani nira manarataya. Nah, jani nglantur anak ibu bapa, apang gumanti Déwa paritatas. Misadia bapa lakar midartayang kapining Déwa. Sakabasi pirengang ja apang melah. Nah, pamekas triguna yadnyané tulakar pidartayang bapa seka besik. Apang gumanti Déwa paritatas. Nah.